Stell di vör, ik bün hüüt mal opwaakt un mal liggst du dor. Wo? Ja, in't Bett. In düt Bett? Ja! Kannst du nu mal endlich dor rutkamen? Miene Fro mutt jeden Ogenblick hier ween. Verlöövte. Wat? Noch sünd ji nich verheiraadt. Dor warrt doch nix mehr von, wenn du mi nich langsam mal helpen deist. Du sühst doch bannig scheel ut. Hebbt ji beiden woll de hele Nacht dörsopen? Ja, ja. Och, dat överleev ik. Ui, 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 ui. Aver nu is dat ja allens vörbi. Hüüt is ok de grote Dag, ne? Nee. Ja, so is dat. In 2 Stünnen is dat so wiet un ik will keen Bössenverköper heiraden. Ja, un Se schöölt sik wat schamen, in de Nacht vör de Hochtiet mit de annern in de Kiste to gahn. Doris, so weer dat doch gor nich. Se bruukt sik gor nich to entschulligen. Wenn mien Chef rutkriggt, dat ik hier 'ne Callgirl-Bande ünnerstützen do, denn fleeg ik hier achtkantig rut. So langt mi dat. Un ik heff dacht, dat weer allens blots en Droom. En wunnerboren Droom. Och, kumm mal her, mien Deern, ja. All you need is love, love. Love is all you need.